Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no ncaj rau lub uas 7 li vas thib 31 xyoo 2024 na. Hnub no mus ua hauj lwm los ces yav tsaus ntuj no sov sov kawg nkaus li, sov tshaj plaws lauj. Tau peb hnub no ntuj los nag lawm tab sis mas sov tshaj plaws li. Ces hnub no ces kuv coj nej mus saib uas cov uas taub ntawm no na. Cov taub no yog lawv xa Thaib teb tuaj, ces qhov txawv no mas txawv hais tias cov nplooj txaij dawb dawb na, txaij tej teej tej teej dawb dawb rau hauv na. Ces tus kav mas loj tiag tiag lawm. Coj tuaj cog rau teb chaws no ces hlav zoo tiag tiag thiab tus kav loj tiag tiag li. Ces tau peb hnub no ces ntuj los los nag rau ces zoo nkaus li cov taub no zoo tuaj. Ho tau ib ntus hnub ob peb hnub ntawm ib ces cov taub no yuav tuag tiag tiag li, hmab ntev li ib nyuag daj xwb ces txawm siv pib tawg paj lawm. Xav tias ntshe yuav tas li ntawd tab sis mas uas ho rau quav ntses rau thiab ces ho uas muab uas cov niag ntoo no coj tso tso rau thiab ntuj los nag rau ces ob peb hnub no ces lav mos nyoos li na. Zoo tiag tiag li no mas thiaj tsim nyog xa noob Thaib teb tuaj. Twb pib txi na. Xauj seb hais tias txi tau ib lub nyob hauv no no. Ntawd ne, cov nplooj txaij dawb dawb ces lub niag taub kuj txaij dawb dawb thiab na. Nyuam qhuav txi lub puav lub puav nyuag xwb. Ces cov pem no yog xwb kuab los? Cov no cov uas taub ntxuav yias kheej kheej no na. Cov xyoob no coj los thaiv li no rau ces, ub, zoo tas tas lauj. Nce kiag rau plas no mas tib plag ntsuab xiab xwb lauj. Cov no mas yog de cov ntsis no thiab cov nplooj mos mos no coj mus kib noj los yeej tau li na cov no na. Zoo tiag tiag lauj. Zoo li no mas thiaj yog zoo os. Cov no ces tshav ntuj kub kub ces zoo nkaus yuav tuag tas li tab sis mas tau peb hnub no ces ntuj rov qab los nag lawm ces thiaj rov qab ntsuab ntsuab li no tuaj na. Zoo tiag tiag li ho cov taus sab pem ces tshav ntuj kub dhau ces twb dhau caij dhau nyoog tas lawm. Txi nyob qhov twg? Ub, txi lub nyob no tiag. Lub no tsis yog cov lawv xa Thaib teb tuaj cas ntev ntev no. Tab sis mas tej thaum es nws txi. Ntshe txuas tsoob los tsis paub. Cov me nyuam Hmoob nyob teb chaws Amelikas no mas lawv tham qhov uas muab cov ntsis taub thiab cov nplooj taub no coj los hau xyaw nqaij qaib nqaij nyuj mas lawv tham nrov yaug cuag nkaus li uas tseem qab tshaj nqaij na. Rau qhov tias lawv uas tsis tau noj dua ces lawv noj ces qab qab ces pib txi tiag thiab no na. Pib txi li no ces yuav tau noj tiag. Nyob rau ib cheeb tsam no ces wb cov no ces zoo nkaus kuj tsis muaj mos lwj los noj tab sis lawv cov uas nyob rau lwm qhov ces Mos lwj los muab lawv cov taub tej nyiag tag noj tag li ces thiaj muab txoj no coj los khaub zig rau. Tab sis mas thaj chaw nyob ntawm no zoo nkaus tej zaum yeej muaj mos lwj tab sis mas mos lwj noj lwm yam lawm, mos lwj noj tsis txog tej no thiab ntshe ntau heev mos lwj noj tsis txog xwb. Txiv lws Suav teb chaws no mas txeev noj. Tej no ces yeej tsis tau cog na. Nws tuaj nws xwb ces yeej txeev noj li na. Nej saib seb cov uas taub teb chaws Amelikas no thiab cov uas xa tim ub tuaj txawv deb npaum li cas mas. Txawv teb chaws no ces daj daj ho, nplooj me ho naj naj lab ho zoo no xwb ces txawm siv npaj tawg paj yuav txi txiv ne. Ho cov uas lawv muab noob tim ub tuaj cog mas tib co kav loj loj tag nrho ho pham tshaj plaws lauj. No ces ntuj los nag ces kab tias yeej tau noj xwb na. Qhov ntawd mas yog qhov tsaib no wb cog nplej zoo zoo. Cov no es zoo tsis taus li os. Nyob rau no cog tau ib co uas ntoo tsaug zog rau no na. Nej ib txhia nej tsis paub cov ntoo tsaug zog ntawm no, cov no yog cov uas peb nyob rau sab Thaib teb lawv muab rau peb cog es tam tsam no ces yuav tsaus ntuj ces lawv qhaws tas li tsaug zog tas li no na. Cov no mas yog leej twg muaj uas teeb meem hais txog hais tias uas mob txeeb zig no ces cov no zoo tshaj plaws li na. Yuav tsum nej sim nej thiaj paub na. Yog muab piv tias muaj ib tug nws mob txeeb zig nws ib sij ib sij mus hoob nab ces nej muab kiag cov no coj los rhaub kiag rau haus tag nrho li 20 30 nas this xwb ces qhov uas nws da rau hauv pem teb ntsub ib zag ib zag ntawd ntsiag zog li os. Kuv tsis lam hais tab sis yog leej twg muaj teeb meem li hais ntawd no ces lam sim cov no seb puas ntxim na, tab sis mas cov no mas peb yeej siv tau muaj kwv yees li 20 tawm xyoo no lawm, los yog 20 30 xyoo li lauj. Nws zoo ntau yam, tsis yog hais tias zoo rau uas mob txeeb zig xwb tab sis mas hais txog uas ntseeb plev ntsaum tos los yog uas kab ub kab no plev thiab tom yus ces koj muab coj los rhaub ntxuav na, nws zoo heev li os. Teb chaws no ces peb cog cov niag qos ntoo zoo li no na. Cov qos ntoo no ces lub caij ntuj no ces zoo nkaus tuag tag lawm tab sis mas dhau caij ntuj no ces rov qab hlav zom zaws li no ces koj cog tau li no muaj peb plaub tsob xwb ces txeev noj li na. Teb chaws no mas cov tsaj no mas zoo tiag tiag li, tej co siab tshaj taub hau, tab sis mas twb tsis paub yog siv ua dab tsi thiab. Nyob rau ntawm no uas cog cov txiv iab no rau no ces txhua txhua xyoo ces nws poob rau hauv ces nws cia li rov qab tuaj rau hauv thaj niag chaw los yog cov niag xyoob uas wb tsa ntawm no xwb ces cia li khaws tu ces yeej tau noj li na. Tsis cas pes yus niam muab ib co noob tuaj cog ntxiv li na, cov noob no poob rau hauv xwb ces lwm xyoo ces cov no rov qab tuaj xwb ces tsuas yog koj tu rau xwb ces yeej tau noj li na. Tam sim no mas nws nce puag saum no tas lawm, tseem tab tom tawg paj thiab tseem tab tom txi, ho cov uas nyob hauv paus ces twb daj tas twb poob tas rau hauv lawm thiab. Nyob rau uas ntawm no uas yog vim li cas thiaj muab txoj no coj los vas na. Tau ob hnub ntawm ib ces pab niag mos lwj los ces lawv los muab cov uas txiv pos iab uas nram no noj ntsis thiab lawv muab de tag npaum nkaus tib neeg de li na. Ces kuv thiaj muab uas txoj niag no coj los vas rau ces yog tias muab txoj no vas rau no ces lawv ntshai lawv tsis los lawm thiab. Ces lawv los ces cov lws no mas lawv tsis noj na. Tab sis muaj ib tsob kua txob nyob ntawm no na. Tsob kua txob ntawm no lub kua txob lawv tsis noj tab sis hais txog cov nplooj ces lawv yeej muab noj tas li na. Tsob no lawv muab noj cov nplooj tas lawm nyuam qhuav rov qab pib hlav zom zaws li no. Cov hmab ntsha no los kuj cog rau ntawm cov niag xyoob uas tsa li no ces txhua txhua xyoo ces nws yeej rov qab tuaj tib si. Xyoo no kiag xwb mos lwj los muab cov no noj tag ces kuv thiaj rov qab muab txoj no coj los vas rau ces thaum mos lwj noj tsis tau lawm ces rov qab hlav zom zaws tuaj. Cov no mos lwj kuj nyiam noj kawg nkaus thiab na cov no na. Ces yog uas yus cog es yus tsis muab txoj no coj los vas rau ces ntshe cog rau mos lwj noj xwb lauj. Nyob rau uas txhua txhua xyoo ces tsob txiv siav ntawm no nws tsis txi ntau tib si, xyoo no mas txi ntau tiag tiag lauj. Txi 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 es txi ntau dhau lawm, hnyav dhau lawm, muaj peev xwm hnyav los ti nkaus rau hauv pem teb na, kuv thiaj muab cov uas xyoob no coj los txheem rau na, yog tsis txheem ces hnyav dhau lawm ces yeej rawv nris los rau hauv pem teb li na. Txi ncw tiag tiag. Cov txiv siav no yog tias uas lam yog xyab txob mas ntshe txeev noj li lauj, tab sis mas tsis yog xyab txob ces peb lam cog es tau uas xyaw ntses tej noj xwb. Hais txog uas xyaw ntses xwb ces cov txiv siav no ces cov nplooj ces number ib hlo li na. Yog nej ua ntses es ib co rau cov no ib co tsis rau ces cov uas rau cov no yeej xub tas thiab tib neeg yeej nyiam noj cov rau cov no xwb, rau qhov tias cov no mas koj rau tses rau ces tua tau tus ntxhiab lawm na. Tsob no tsis yog ib tsob xwb na, kuv muab cog ob tsob ua ke ces nim no loj tuaj ces ntxhov nphoo li no tuaj mus roo kiag saum tsev no li lauj, loj tiag tiag na. Nyob rau hauv paus ces twb poob poob rau hauv ces twb tuaj tuaj tau ib co yub txij li hauv caug lawm thiab. Yog hais tias uas lwm hnub es muab cov yub ntawd coj mus cog nram tej es loj hlob lawm no ces ntshe tau muab tsob no txiav rau qhov tsob no nws nyob ze tsev ntxoov tsev lawm. Kuv coj nej mus saib uas kuv ob peb tsob txiv cev ntawm no na. Cov no tiag tiag mas tsis yog txiv cev, cov no yog txiv ncua pias na cov no na. Nyob rau hauv uas txoj lus phau ntawv Mathais hauv tshooj 21, txoj lus qhia hais tias muaj ib zaug ces Yeshua thiab nws cov thwj tim tau taug kev tuaj mus ces tuaj mus pom ib tsob txiv ncua pias nyob rau tom ntug kev ces nplooj mas ntsuab xiab xwb. Ces yog li ntawd Yeshua tshaib tshaib plab ces Yeshua txawm mus xauj mus fawb seb puas txi no na. Ces tsis pom txi ib lub li no na. Yog li ntawd kuv tsob txiv ncua pias ntawm no ces xyoo no yog xyoo thib peb lawm os. Nyob rau thawj thawj xyoo nws me me nws tsis txi, xyoo thib ob nws txi lub puav nyuag yeej tau noj thiab, xyoo thib peb no mas txi ntau tiag tiag li na. Cov txiv ncua pias ntawm no no mas nws txi hauv hauv paus, ze ze hauv hauv paus tuaj na. Ces cov uas nyob hauv hauv paus ces yeej xub siav ua ntej. Ces yog li ntawd cov uas tseem txi nyob rau tom ntsis saum ntsis ntawd ces tseem me me tag nrho ces cov ntawd siav tom qab na. Yog li ntawd tsob no mas xyoo no txi ntau kawg nkaus thiab, cov uas siav lawm los muaj, cov uas tseem txi ntsuab ntsuab los muaj. Cov txiv ncua pias no yog cov txiv ncua pias nplaum, noj qab tiag tiag li na. Thiab uas noog lub nas lub tej nyiam noj kawg nkaus li. Lawv los thov lawv los noj li no qab tiag tiag cov no na. Ces nyob rau ntawm no ces tsob no loj loj heev lawm. Tsob no loj loj heev thiab hauv paus no ces twb ncau ob peb ceg hauv no lawm. Ob peb hnub no ntuj los nag ces peb tej khoom txhia laj txhia xwm no rov qab pib hla zom zaws tuaj lawm lauj. Cov txiv taub maum no los hla mos kawg nkaus tuaj lawm. Ob peb hnub ntawm ib tshav tshav zoo nkaus li twb tuag yuav tas tab sis ntuj rov qab los nag rau ces rov qab ntsuab xiab tuaj lawm na. Cov no yog yus cog tau ib tsob li no ces txhua txhua xyoo ces yeej cia li hla ces yus cia li ywg dej mus av rau ces cia li tau noj li xwb na. Hais txog cov txhuv ntuj no mas teb chaws no mas ntau tiag tiag. Xyoo no cog tau peb tsob nyuag txiv pos quav nkais rau ntawm no ces twb yeej txi kawg nkaus li thiab. Cov no mas yus muab lub cev txiv pos quav nkais no txiav kiag cov ceg no coj mus txhos kiag rau greenhouse lub caij ntuj no xwb ces dhau plaws caij ntuj no ces koj cia li mus muab rov qab tuaj cog xwb na. Ces yog hais tias tsis tuag ces cia li khaws txi ces cia li tau noj li na. Xyoo no ces tsob ntsuv ntsuv npim ntawm no txi ntau kawg nkaus li na. Tiam sis mas tshav ntuj kub dhau lawm ces tsam no ces zeeg tas lawm. Zeeg tas tab sis yog muab piv xyoo no mus rau txhua txhua xyoo dhau los lawm no ces xyoo no yog xyoo txi ntau tshaj na. Rau qhov tias nyob rau sab nrad ces hnub tuaj nrad tuaj ces cov sab nrad zeeg tas lawm, kub dhau lawm. Tab sis mas ceg uas nyob rau sab pem no na, ceg nyob rau sab pem no ces nws ho ua ntxoov me ntsis ces ceg pem no thiaj tseem tshuav ntau rawv ntsim li no xwb na. Txi ntau kawg nkaus li. Cov no lwm hnub siav mas noj qab tiag tiag li cov no na. Cov no yog cov ntsuj ntsuv npis, tsis yog cov loj loj thiab tsis yog cov me me thiab, yog cov nrab na. Ces nyob rau nram no ces nws twb tuaj ua ob peb tsob nyuag me me rau nram no lawm thiab. Tsis ntev ces cov nram no loj ces txeev noj li los. Coj nej mus saib peb cov nplej na. Xyoo no tshav ntuj kub kub tab sis mas ob peb hnub no ces ntuj los nag ces peb cov nplej zoo kawg nkaus li. Zoo tshaj plaws li, yog nquag es ua ntau mas ntshe tau noj xwb xwb li lauj. Tab sis ua laj ua kam thiab ces khwv khwv ces tsis muaj sij hawm los mus ua ces lam ua me li no saib thiab ua me no kom muaj neeg dhau tuaj tau tuaj ntug muag saib xwb na. Ntawm no nws muaj ob yam nplej os, qhov siab zog pem no ces yog cov nplej nplaum nplej ntshav na. Ho cov nram hav nrad ces yog cov uas nplej nplaum, tab sis yog cov nplej nplaum tha ma da xwb. Zoo nkaus li nws cov nplej nplaum ntshav no zoo nkaus li nws cauj heev li sub na. Nej saib, twb ua plab sub sub li no tuaj yuav nto ntsis saud tiag tiag li las. Ub, yog tias ua plab no ces hnub puav ces cov nplej nto saum no li tiag. Cov no yeej txhib heev li os, cov nplej ntshav no na. Thaum cog mas zoo nkaus li pov plaub tsib lub rau xwb, cas tsam no tuaj yuav tuaj tej niag phoo loj tsis loj li. Lwm xyoo cog no ntshe yuav rau peb lub nkaus xwb thiaj li, rau peb lub tej plaub lub tej nkaus xwb mas thiaj li ho yog rau tshaj ntawd thiab ces ntshe tsis zoo lawm na. Zoo tiag tiag os, yog no mas yog yus mus rau hauv ces yeej txij nkaus yus duav li ntag na. Ub, zoo tiag tiag. txij nkaus kuv qhov ros tiag. Txhua txhua tsob mas ntsuab xiab xwb. Peb cov Hmoob nyob rau sab South Carolina thiab North Carolina no ces yog hais tias leej twg nquag ces ua ces yeej tau noj li. Cov nram no los twb ua plab zom zaws thiab tiag. Kab tias ib vij tom ntej no ces tej zaum txhawv lauj, yog tias cov plab no ua li no ces ib vij tom ntej no ces yeej kab tias txhawv li na. Zoo tiag tiag li. Yog hais tias yus ywg dej no ces koj txawm ywg npaum li cas los zoo nkaus li nws tsis pab heev, tab sis yog hais tias ntuj los nag mas, los ob kob nag rau xwb mas ntsuab xiab li no xwb tiag. No mas muaj chaw cia siab xwb lauj xyoo no. Yog tias zoo li no xwb ces lwm xyoo mas ua dua. Tej zaum ua tsis paub tias ua ntau xyoo mus zoo cas tab sis yog zoo li no xwb ces yeej zoo kawg na. Ntsuab tiag tiag, ntsuab xiab xiab li no xwb. Ces yeej tib co ntsuab xiab li no puag tom ub li lawm, kuj tsis ntau tib si. Lam tsis tau ntau npaum li cas los npaum li qhov no yog peb npaug ntxiv mas txeev noj tiag. Tab sis qhov no muab ua tas tej zaum tau ntau tsawv thiab. Qhov no nws tau tau tshav na, tshav ntuj tuaj kiag tiv tuaj xwb ces yeej ziab kiag li ces tshav ntuj ziab ib hnub ces thiaj zoo npaum li no li na. Xyoo no ces kab tias nyaj wb zaj niam tub yuav tsis tshaib plab lauj koj niam lauj. Tsis tshaib os, es suaj foom koob hmoov. Yog tsis ua ntau xwb, yog ua ntau mas yeej tau noj xwb, qhov no ces lam los ua me ntsis coj ua mov npej tshiab noj xwb. Ces suaj kuj foom koob hmoov rau kuj zoo kawg thiab, ua yam twg los. Nyob rau nram qab teb kuj cog muaj uas nyuag tsawb npog luas rau nrad thiab kho siab zim thiab. Nyob rau nram qab teb ntawd muaj nyuag hmab soo npog luas rau nrad. Yog tias ua lwm xyoo nquag no mam muab nram qab teb nrad ua cog kom tag nrho rau nrad seb zoo li cas. Rau qhov tias ua yog tias hmab soo thiab nyuag nroj twb zoo npaum li ntawd ces tej zaum cog yeej yuav tsum zoo xwb li na. Qhov tsis tshua zoo no mas vim rau qhov tias cov ntoo no nws siab heev lawm. Ces yog tias cov ntoo no siab siab li no no ces ntshe ho tsis tau tshav ces ho tsis zoo xwb. Ces nyob rau sab xis tom no ces wb ua cooj qaib rau tom no na. Vim rau qhov nyob rau sab xis no, qhov no lawm nrad ces nws ntxhab ntxhab lawm ces kawg nkaus ua cooj qaib rau xwb lauj. Tsam no yuav tsaus ntuj ces qaib yuav mus nrhiav chaw pw thiab lauj. Coj nej mus ib nyuag xauj cov qaib no tso. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg los yog peb cov ntseeg Yexus. Nej tau hais tias peb txoj kev ntseeg zoo li cas lawm? Peb txoj kev ntseeg ces zoo nkaus li uas cov nplej es wb nyuam qhuav thaij tas los thiab zoo li cov qaib no vam thiab vam tas tas li. Wb txoj kev ntseeg zoo nkaus li ntawd. Yexus txoj kev hlub mas hlub tshaj plaws li. Ua wb yug qaib los qaib kuj vam. Nej cov uas ntseeg Yexus uas peb los peb ntseeg Yexus thiab ntseeg Elohim, nej los nej ntseeg Elohim thiab Yexus ib yam peb, tab sis mas peb twb yog tib pab tab sis nej tawm ntawm peb mus lawm. Nej nyiam khav hais tias peb txoj kev ntseeg zoo li cas? Peb txoj kev ntseeg ces zoo nkaus li uas wb cov qaib ntawm no thiab vam Nplej los zoo, txhua tsav txhua yam los zoo kiag. Nej hais lus mas hais lus saib tsis taus peb os. Peb ntseeg Yeshua, Yeshua twb foom koob hmoov rau peb. Nej twb khav hais tias nej mas nej txoj kev ntseeg mas nws tseeb tshaj, tab sis nej los ntseeg Yeshua, peb los ntseeg Yeshua ib yam. Tab sis nej mas ho tsis muaj ib yam dab tsi li lawm. Nej tseem nug hais tias peb txoj kev ntseeg tsis zoo, nej txoj thiaj zoo, es nej thiab peb twb ntseeg ib yam ne. Lub npe no yog peb leej txiv Elohim lub na, yog nws xaiv leej twg lawm, txawm yog leej twg ntseeg los yog nws muaj lub npe sau cia lawm, nws yeej yuav tus ntawd na. Txawm nyob Nyab Laj teb, nyob Thaib teb, Nplog teb los yog tsuav lawv ntseeg Yeshua xwb, nws ua lawv li Yeshua thiab peb leej txiv lub siab nyiam xwb ces nws yeej tau txoj sia ntev dhawv ntxim ntxhi na. Es cas nej yuav thuam peb tag npaum li? Nej thiab peb tsis yog leej, tsis lawm leej twg na. Es nej yuav mus khav hais tias nej thiaj tseeb, nej tseeb tab sis mas muab hais los ntawm sab nqaij tawv, nej kuj zoo ib yam nkaus peb thiab xwb, peb los peb zoo nkaus ib yam nej thiab xwb na. Es cas nej yuav thuam peb ua luaj li? Yog nej thuam peb ces nej thuam Yeshua thiab thuam peb tus Elohim mos, peb sawv daws tu na, peb sawv daws yog nws li me tub me nyuam na, yog nws cov ntseeg na, xyov tes Yeshua puas yuav nej thiab na. Nej thiaj thuam peb ua luaj li, thiaj hais ub hais no rau peb tias peb mas peb tsis dim nej thiaj dim, txawm yog peb ntseeg Yeshua los peb tsis dim yuav tsum los rau ntawm nej es thiaj yuav dim los. Peb saib ntawm nqaij tawv ces nej thiab peb ces zoo ib yam nkaus xwb mas tsis muaj dab tsi li thiab na. Tab sis mas kuv yeej cia tseeb hais rau Yeshua hais tias Yeshua mas hlub wb kawg nkaus li. Kuv yuav hais tias Yeshua xaiv leej twg, yog leej twg qhia tau zoo Yeshua pub tswv yim rau nws, nws txawj ntse los ntawm Yeshua sab ces tus ntawd yog tus uas Yeshua pub koob hmoov thiab tus uas Yeshua xaiv nws los qhia Yeshua txoj lus mos. Ho yus tseem khav, tseem hauv pem teb ti nkaus saum ntuj los yog yus lub tswv yim ntiaj teb yus tsis muaj tswv yim na. Es yus niam khav tias yus mas yog qhov tseeb, luag mas yog qhov cuav, luag tsis yog. Tab sis mas luag mas luag coj zoo ua zoo, luag coj av npaj kev cai os, luag ua neeg zoo os. Ho yus mas yus khav npaum ub npaum no tab sis mas av npaj kev cai yus twb tsis coj ne. Yus tseem hais tias Yeshua tsis tau los tuag saum tus ntoo ntsia tes. Tsuas yog cov Loos hais lawv lam hais lawv xwb. Hais no ces twb thuam Yeshua mos es nws pheej khav rau ub rau no. Twb hais tias koj hais lus tsis tseeb, koj hais lus dag, los yog koj hais tsis tseeb ces koj raug txim no es muab soj ntsuam los peb cov lus, peb ua neej nyob mas peb yuav tsum hais lus, leej twg los tias hais lus tseeb tab sis luag soj ntsuam koj cov lus mas yog cov niag lus dag xwb na, tsis yog lus tseeb na. Li ntawd na yom, phooj ywg sawv daws, yeej muaj tseeb li ntawd tiag. Peb ua neej nyob no ces nej nug tias ua li peb cov ntseeg no txoj kev ntseeg zoo li cas? Hais txog ntawm txoj kev ntseeg ces peb yeej ntseeg Yeshua thiab Elohim ib yam. Peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no mas tsis hais ntawm sab nqaij tawv ntawm sab kev ntseeg, yus lub neej yus txoj kev ntseeg yus, qhov yus ua qhov yus muaj ntawd qhia tau hais tias yus puas tau koob hmoov los tsis tau no na. Ces hais txog qhov uas ntawm kev ntseeg ces nyias yeej muaj muaj nyias kev ntseeg, sawv daws puav leej ntseeg Yeshua ib yam, tab sis mas hais txog ntawm sab nqaij tawv no ces peb leej txiv yeej foom koob hmoov rau peb ntau kawg nkaus li. Yug qaib los qaib kuj vam, ua nplej los nplej kuj zoo, cog ub cog no los kuj yeej zoo tshaj plaws li na. Peb nyob rau lub teb chaws no ces yog peb tsis ua xwb, yog peb ua ces twb tsis tas hais peb yuav ua na. Tej nyuag khoom poob rau qab vaj tsib taug cia li tu xwb los yeej txeev noj li na, tab sis muaj ib txhia ces twb tsis ua ib qho dab tsi, tsis cog ib tsob nyuag pob kws, tsis cog ib tsob nyuag dab tsi rau qab vaj tsib taug, tauj dub twb tsis muaj noj na. Ib tsob nyuag kua txob los sis ib tug nyuag tauj dub twb tsis muaj li. Peb nyob rau lub teb chaws no ces twb tsis hais koj yuav cog los ua noob poob xwb ces koj tu xwb ces txeev noj li na tsoom phooj ywg sawv daws. Peb tseem nyob lub ntiaj teb ntawm no ces sab kev ntseeg los peb yuav npaj kom peb muaj, sab nqaij tawv los peb yuav npaj kom peb muaj thiab peb lub thiaj li ua li txoj lus hais os, peb thiaj muaj noj muaj haus, muaj noj muaj hnav, es peb thiaj tsis ntshaw leej twg na. Thiab kuv tham ib qho ntxiv na hais tias peb ntseeg Yeshua no na, koj los koj ntseeg Yeshua, kuv los kuv ntseeg Yeshua, es koj pheej hais tias kuv mas kuv tsis ntseeg, koj thiaj ntseeg, koj thiaj muaj kev ntseeg xwb no. Tab sis peb yuav tsum muab xis xas nram nqaij tawv seb leej twg lub neej zoo dua xwb mas, leej twg tau koob hmoov dua mas. Thaum ub Yakhauj li peb leej txiv, peb a npaj yeej nrog nraim nws, nws foom koob hmoov rau Yakhauj thaum Yakhauj mus yuav poj niam rov qab los, nws muaj me tub me nyuam, muaj tub mab tub qhe, muaj tsiaj muaj txhuv ntau li ntau na. Es peb twb ua raws nraim li Yeshua qhia, es peb li, es nej pheej hais tias peb tsis ntseeg, peb tsis dim no es nej yuav txiav txim rau peb cas na. Nej lub neej es zoo nkaus, nej thiab peb ces zoo ib yam nkaus xwb na. Es peb ntseeg ib yam, nej pheej hais peb tias peb mas peb tsis dim, peb yuav tsum los no nej. Tab sis kuv qhia tseeb rau cov ntseeg Yeshua sawv daws hais tias thaum ub peb nyob rau California, peb tseem nrog cov niag uas nyob nrad es nws tus uas nws hais tias tiam ntiaj teb yuav kawg, yog Yeshua xaiv nws los ua tus tim khawv yuav qhia Hmoob. Tab sis mas nim no koj sim mus mloog cov niag lus seb, cov niag lus es tib co niag lus dag xwb na, es hais ib tug dhau ib tug xwb na, es muab cov rhuav hais tias nws yog lawv tawm tsam nws, nws thiaj li, lawv thiaj tuag. Tab sis mas kuv qhia tseeb rau peb sawv daws tias peb nyob rau lub ntiaj teb no peb yog Adas roj Adas ntshav na, peb txhua leej txhua tus yuav tuag tag huv tib si na. Tsis yog hais tias luag tuag lawm es koj yuav muaj txoj sia nyob mus ib txhis no, tsis tau txog koj caij xwb na. Es koj thiaj tsis tuag, koj pheej hais tias yog nws yog lawv tawm tsam koj lawv thiaj tuag, koj twb txawj tuag ib yam ne. Peb sawv daws yog neeg txog neeg txhaum na, es koj yuav mus hais dab tsi rau lawv? Yog hais tias peb paub Yeshua tiag tiag mas, peb muaj Yeshua tiag tiag nyob hauv peb lub plawv lub siab mas peb yuav tsum ua qhov twg peb yuav tsum ua qhov zoo, cas peb yuav coj phem thiab hais lus phem no txhua yam es. Peb hais lus phem ces txoj lus twb tias koj hais lus phem ces koj yuav tsis dim lawm hnub Yeshua nqes los hauv lub ntiaj teb no ces Yeshua taug no ces koj twb khav tias yog cov xib hwb no. Hnub ces xib hwb yuav mag nplawm hnyav thiab pov tom ntoo tawg. Nws twb tias nws mus kawm tawm los tab sis mas twb tsis muaj ib txoj lus qhuab qhia nyob rau hauv YouTube li qhia seb nws kawm es Yeshua yuav pub tswv yim rau nws es nws yuav qhia tau zoo npaum cas na. Tuaj qhia es hais tom ntej tom qab, hais mus hais los hais mus hais los es twb thaum ntej tias tuaj hais txhawb cov ntseeg tab sis mas thaum uas yuav xaus ces tseem hais tias tseem tuaj hais thuam peb thiab na. Ces cia li tias kuv tsis paub, kuv yog neeg ruam, kuv tsis paub kom nej cia tuaj teb rau kuv, tuaj qhia rau kuv. Mas kuv qhia rau nej hais tias qhov es tus lej 613 nqe ntawd yog a npaj kev cai 613 nqe ho. Tus naj npeeb 13 ntawd yog a has vas, yog Yeshua txoj kev hlub na. Peb yog ib tug uas hais tias yog Yeshua tus tub txib na, peb tuaj mus qhia Yeshua lub npe na, peb yuav tsum tuaj hais qhia Yeshua lub npe mas qhia tiag tiag xwb, tsis txhob lam tau lam hais, tsis txhob lam tau mus vuag ub vuag no mus hais ub hais no, mas yus thiaj li yuav tsis poob ntsej muag. Yus yog ib tug txiv neej yawg, yus tsis yog ib tug poj niam, yus yog ib tug txiv neej yawg. Peb tias peb yog Yeshua tus tub txib no mas peb yuav tsum hais dab tsi peb yuav tsum hais kom zoo thiab kom yog yog raws li Yeshua txoj lus mas hnub peb thiaj tau nqi zog. Peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no ces nej cov nej hais tias nej yog cov mus kawm tiav los nej tuaj qhia no tab sis mas kawg tsam no nej tsis kam tuaj qhia ne. Nej tuaj ces nej hais mus hais los hais mus hais los ces nej tias nej tsis qhia, cia lawv tuaj twv, cia lawv tuaj tshawb fawb, lawv tuaj research kom mob hlwb thiab. Nej muab qhia rau lawv ces lawv tias li ntawd xwb no ces nej thiaj tsis kam qhia no na. Tab sis nco ntsoov tias yog yus tsis qhia ces txhob tuaj na. Rau qhov thaum yus tuaj mas yus tias yuav tuaj qhia thiab yuav tuaj txhawb sawv daws lub zog no ces yus tuaj ces ho tsis qhia ces hais mus hais los hais mus hais los ces cia li muab tso tseg muab xaus ces nej saib uas tus tub uas zov nyas na, tus tub zov nyas yog hais tias nws zov nyas es muaj yeeb ncuab tuaj nws tsis tshuab raj rau lawv ceeb toom rau lawv es yeeb ncuab tuaj tua lawv no ces nws yuav tau ev lawv lub txim. Txim ntawd yog dab tsi? Txim tuag na. Ces peb cov uas yog xwb fwb, yog tub txib, es peb mus kawm tiav los es peb yuav tuaj qhia no, yog peb tuaj peb tsis qhia lawv ces lwm hnub ces lawv tsis dim lawv raug txim ces yus yuav tau ev lawv lub txim rau qhov yus tsis kam qhia lawv ne. Mas cov ntseeg mas lawv tsis paub os, lawv tsis paub ntaub paub ntawv tsis paub dab tsi na. Ces cov tub txib mus kawm los kawm paub li cas tau qhia li ntawd. Zoo li tus tub zov nyas ntag, muaj yeeb ncuab tuaj yuav tau tshuab raj ceeb toom qhia rau hais tias, o, yeeb ncuab tuaj lawm no. Yog tias leej twg khiav ces tus ntawd thiaj dim, ho tus tsis khiav los nws tuag los nws vim nws tsis khiav ne, ces nws tuag los tuag rau nws lub txim. Ho yus tsis tshuab raj ceeb toom rau lawv ces lawv tsis khiav ces yeeb ncuab tuaj tua lawv tuag ces yus tau ev lawv lub txim. Ces peb yog cov uas muaj feem tuaj mus qhia rau lawv, qhia rau luag no mas, yog peb tsis kam qhia no mas txhob tuaj na. Peb tuaj lawm peb yuav tsum qhia rau lawv, qhov lawv ntseeg thiab tsis ntseeg ntawd, yog lawv ntseeg ces lawv dim, lawv tsis ntseeg ces lawv raug txim vim lawv tsis ntseeg xwb. Ces yog yus tshuab raj ceeb toom qhia rau lawv, lawv khiav ces lawv dim, lawv tsis khiav lawv raug yeeb ncuab tua tuag los yus thiaj tsis ev lawv lub txim no na. Es peb cov uas muaj feem tuaj qhia hauv YouTube, muaj feem tuaj hais hauv YouTube ces tsis yog yus tuaj sau ob peb tug nyuag ntawv rau es yus tsheej kom lawv tuaj twv, kom lawv tuaj qhia yus. Thaum ntej mas yus tias yus mus qhia lawv no, tab sis ib ntsis ces hais mus hais los tsis muaj chaw chob chaw rau ces yus kom lawv tuaj qhia yus. Mas ib tug ntawv mas 100 lub ntsiab kom lawv tuaj qhia yus. Yog yus siv tus cwj pwm li no, siv tus yam ntxwv li no ces lwm hnub Yexus nqes rov qab los ces qhov yuav dim thiab tsis dim ces yog yus cov lus xwb na. Qhov yuav raug txim thiab tsis raug ces yog yus cov lus xwb os. Yog koj qhia tsis muaj chaw chob chaw rau, koj qhia tsis tau lub ntsiab rau lawv, ces lwm hnub Yexus nqes rov qab los ces qhov niag uas yus tuaj qhia ua dog ua dig, tseem ua rau Elohim thiab Yexus poob ntsej muag, qhov ntawd ces nws tseem yuav rau txim rau yus, yus tseem mag nplawm hnyav tshaj plaws thiab na. Thiab hais txog peb tug tub txib uas thaum tus Tswv tau tawm mus rau kev deb lawm es muab nyiaj rau cov tub txib na, tus thib peb ntawd nws tsis coj mus ua luam na, nws muab faus av cia ces thaum tus Tswv rov qab los ces tus Tswv kom cov tub txib muab tus ntawd pav tes pav taw coj mus pov rau sab ntug nroog nraud, vim rau qhov tias nws tsis coj mus ua luam los nws tseem tsis coj mus cia rau tom txhab nyiaj kom tau paj tau laum thiab. Ces nws muab faus lawm, faus yog faus li cas? Yus twb tias yus yuav tuaj qhia no tab sis mus tuaj mas tsis kam qhia li ces muab choj nyiaj ntawd faus tiag los. Ces lwm hnub tus Tswv yog leej twg? Yog Yexus na, nws nqes rov qab los ces yus yuav mag pav tes pav taw pov rau sab ntug nroog nraud xwb hos. Mas txoj lus qhia txog hais txog cov tub txib os, kom cov tub txib yuav tau ceev faj, rau qhov lwm hnub Yexus taug ces yuav xub taug cov tub txib cov xib fwb ua ntej ntag os. Yog li ntawd, peb cov uas muaj feem muaj xuaj tuaj qhia mas peb yuav tau ceev faj me ntsis, es peb cov ntseeg Yexus tsis muaj tsawg tus. Leej twg ho tau tuaj qhia nyob rau YouTube los yuav tsum tau ceev faj, es seb yuav ua li Yexus lub siab nyiam los ua li neeg lub siab nyiam xwb. Yog yuav ua li Yexus lub siab nyiam ces cia li qhia raws li Yexus pom zoo cia yus qhia. Kav tsij rau siab qhia, kav tsij rau siab txhawb cov ntseeg tiag tiag, yam lawv tsis paub yuav tau qhia lawv, tau txhawb lawv, qhia dawb paug ho nplooj siab lub siab tuaj lub plawv tuaj. Es qhov no lwm hnub yus thiaj yuav tau nqe zog na. Es hmo no ces tsam no yuav tsaus ntuj thiab ces los ntsib nej sawv daws li no xwb, los mus thaij tej nyuag qab vaj tsib taug qhov me ntsis. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus na, nyob zoo nej sawv daws os.